Shon riba e debate ku a tuma lugá aktualmente? Mi ta haña e debate un debate hopi interesante. Dikon? Pa motibu ku hopi di nos ta pensa fásil, tenminste un par di hende ta pensa hopi fásil riba e baimentu di huntu. Pero manera, mi ta duna un voorbeeld masha fásil, komo bedrijfskunde mi ta reorganisá hopi organisashon, anto mi ta mira e baimentu di huntu ei nunka e no ta bai fásil, e ta bai ku hopi doló, e ta bai ku hopi weerstand. Anto ta nifiká e baimentu di huntu tambe di Hulanda ku Kòrsou tambe nos tin ku komprondé ku le nunka le no por bai huntu Sin e doló, sin e weerstandnan. Mas aun, kaminda bo ta mira ku Hulanda tabata, Kòrsou tabata kolonia di Hulanda un tempu. Kier desi, ya kaba einanan tin un un gezagsverhouding ku no ta, nos no ta, no ta, no tin e igualdat pa ku otro. Anto pa bo bai traha, pa bo por yega einanan, ta hopi difísil. Anto nos no tin ku lubidá nunka ku gevoel ta kos hopi vervelu. E feitenan bo por wak komo ta deal ku nan. Pero e gevoelnan ku ta keda ta kos hopi vervelu kier desir mester mester traha riba e parti ei pa nos por yega na un samenwerking tòg huntu ku Hulanda. Mi ta bisa mi no ta kere ku nunka lo nos lo no por realis'é, nos ta realis'el e, pero e ta tuma su tempu, kier desir e proseso aki lo bai kana un par di aña promé ku nos lo por yega na otro. Bo a kabisa di Kòrsou, bo a sinti e sentimento di anti-makamba einan? Wak, laga nos ta honesto ku otro, tin sierto partidonan ku ta ku ta ku ta anti makamba, ma papia ku sierto studiantenan tambe, akinan na Hulanda tambe, ku tòg ma keda un tiki spantá, pasobra nan ta nan ta ègt anti anti makamba. Anto mi ta bisa einan nos no mester bai, pasobra kon ku nos hasi nos, mi ta bisa e e wak e situashon, tuurlijk ta tin Kòrsou wòrdu kolonisá, pero ta tin mi ta bisa opstand. Nos a sali for di dje. E hulandesnan a permití nos tòg, mi ta bisa, pa bai liber. Anto si mi wak mi mes bida, mi ta bisa, un dia e hulandesnan a bini Kòrsou, nan a bin evangelisá. Ta e dominí hulandesnan a sòru ku mi por a drenta Albert Schweitzer un dia. Anto mi ta bisa, akinan nan a permití, no ami so, hopi di nos bini Hulanda. Nos a siña, nos a hasi un estudio. Anto ku nos tambe por a subi nos nivou. Anto mi ta bisa, nan no ta malu so. Niun hende no ta malu so. Tur hende tin un parti bon. E kriminal di mas grandi ku tin, tin un parti bon den su kurason. Awel, e hulandesnan tambe, meskos ku nos komo yu di Kòrsou. Ker disi, mi mi ta konfia den ku maske ku tin e parti negativo ei, ku un dia nos ta yega tòg. Mi ta bisa mas aun seca cu otro, anto ta water bij de wijn doen, e Hulandesnan tambe tin cu, mi ta bisa, haci algo, haci nan esfuerzo, nos yu Corsou tambe. Danki. Kom maar met me vibe, laat me je ophypen. Draai die heupen los, laat die beat maar pompen. En kom maar met me vibe, laat me je ophypen. Draai die heupen los, laat die beat maar pompen. Breng die beat. Wie, wat, hoe laat, wanneer, je weet, kom het op tijd.